Luar biasa. Buah berangan, buah kedondong, tepuk tangan dong. To tolih kéto hébat penari baris to, nyén pelatihné? Ci nglatih. Nyén pelatihné? Ci melatih. Sing, cang matakon, nyén pelatihné to kéto hébatné luar biasa. Oke, kita lanjut. Jani ke sekaa gong lingsir. Ci dangin né kaki maruang dauh né. Nak mula kéto yan ba pada lingsir, aliang ba masing-masing. Né nak buah kakiné to, nak buah ci to. Bin sep nak ba mara ada Pak Bendésa ke belakang maosang. Éngkén? Né nak perlombaan nyén maan juara satu, pemuda atau pengelingsir? Ajan. Ajan maan hadiah. Apa hadiahné? Ané maan juara satu maan hadiah kulkas tiga pintu empat jendela lengkap dengan kamar mandi dalam. Nuk kadén. Duk kéto angi boy. Iya, pokoknya semangat. Langsung saja. Penampilan untuk penglingsir. Woi. Druéné sekaa gong Semara Buana. Bener. Yang akan menampilkan tari penyambutan, tari Panyembrahma. Woi. Panyembrahma adalah sebuah tarian penyala yang menyatakan selamat datang pada seluruh hadirin penonton yang budiman. Pengembangan tari pependetan oleh I Wayan Brata. Langsung saja kita saksikan penampilannya. Tari Panyembrahma. Lu ngoyong dini nu kaca kicik. Né penyuné né sing nyegut né. Aéng agem né Dék Rai toton. Nyén. Aéng sah kan apa? Ané pikir kaki. Apa? Mok buntar. Éngkén lah deh. Di dugas metedoh to kudia kal bangun ya. Aduh. Aduh. Ai, bé, Dék Tini duri aé, nah kudia aja raga bareng kan bonéh. Cang nak itu masih berpikir. Uli jam 3 koné mapayas. Méh, kanti jam 11. Semangat né. Saja. Orang Cang nak mau berpikir masih. Uli jam 3 mapayas beli dateng kanti yo ngaba banten ke pura. Sing bani ngorén Dék Tini. Adi gitu. Bekembung bibihné. Dék, Dék, aba nak bantenné. Cing ngaba mau? Ngaba nak payas. Gelising aba banten. Aku yang lu aja lah, aku ya bo ilang ya. Bo ilang. Kabur. Aduh. Aduh, tepuk tangan dumun.